Nah, hinaulungan damang day ng hurian itu harta, di pesta Paskah, parningotan di hari hayin itu harta Yesus Kristus, na tapestahon di baga sa tikyon, jalot tama barita na ulisan hata ni debatang lani, jumulo hita martangyang. Dami ni debata na sumurung siyan saluhut na roha, ima na mga ramoti mga rajay ati-ati lahut pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus tuhatay. Marulupulup daging dotod dinami sumobaho mandok mauliyate, alijahu ba di bata ama anak dotod di porbadia, ay itong halonga nga do saluhut na nasa pabahenam mo di bagasang ngulo nami, ido na huwok-kuhok kami, alijahu ba di bata ama nami. Alani di bagasa tikyon, di parsauran nami, di namarningot tami di ari hahiyon ni Tuhan Yesus Kristus ya kamatiani, tung takas mapakulingi hami, marhite hasit tongan ni hatam. Di bagasang guarmido hami mangido, saut malomoni roham di hami. Amin. Barita nauli, siyan hata ni debata mangatoy dohot mamakulingi hita, takas mabigyot tayo sa Injil Johannes, bidu 20, ayat 1 1 10 tapay hutihut ma. Injil Johannes bidu 20 ayat 1 10 songlon tar surat disi. Dungi di hari parjolo dung salpu hari sabat laho si Maria Magdalena sugod di na holomido pe tu tanomani. Jadi di idama naung dihidda batui sian tanomani. Gabi marlojong maibana manopot si Simon Petrus dohot si sian na sadanari haholongan ni rohani Jesus. Pabuahot tu nasida nunga dibuat na mabuat Tuhani sian tanoman na dang binoto manang tudia di taruhon. Jadi borhak maha si Petrus dohot si sian na sadanari jadi sahak manasida tu tanomani. Narak marlojong do na duay gabi marhajuluan do sian nasada. Nahumatop siya si Petrus gabi parjolo maibana sahat tu tanomani. Jadi di pauduk ma dirina. Di idama peak aka pangalilit alay dang bongot ibana. Jadi di Roma nang si Petrus sian pudina di bongoti ma tanomani. Jadi di idama peak aka pangaliliti. Anggos sekka panaputi ni uluna dang rap dohot aka pangaliliti. Pulik do di balun tu inganan na. Di sipe asa bongot nang sisian nasada nang parjulo sa hatu tanomani. Di panot noti gabi porsea ma ibana. Aydang dope di atu sinasida hata ni surati namadok ikokehe ibana sian namate. Asa mulima sisian na duay ido sahatna. Salom. Nah hinaholongan damang daydang hurian itu hata haanggina pinaribut. Selamat Paskah ma dihita saluhna. Marulupulup daging dotor dita, marlasi roha hita di bagasa tikyon, mamestahon, ari parningotan di haheyon ni Tuhan Yesus Kristus sian namate. Alania kadamang dohot dainang di las ni rohata. Tabege barita nauli. Sian Injil Johannes bidu 20 ayat 1 1 ayat 10. Jala marujaham ma di padohan Yesus hehe sian aka naung mate. Yesus bangkit dari antara orang mati. Ido akadamang dohot denang ujahan ni parsaurata di parminggota di bagasan tikyon. Laos ido unok ni hapor siota. Ido unok ni barita nauli pabuat Yesus hehe sian hamatean. Alania kadamang dohot denang takasma tapai hutihut. Barita nauli sa Injil Johannes bidu 20 ayat 1 ayat 10. Naing putih hatta akka ngolu do hanguluan dihita na pinasahat ni debata marhite hatanay. Ay tubuh mapakirimon dalam tugu manang haporsyaon lau mangihut to Jesus dohok makaporsyai ibana di bagasang nguluta madok ibana do Tuhan si pujion jala si sobbahon ibana do Tuhan na marwaso di atas ni saluhut ibana do Tuhan na manaluhon sorop ni hamateani. Takasma tapay hutihut barita nauli parjolo. Naborhat do si Maria Magdalena sugot di manugot ni ari di buha-buhay juk ro tu tanoman ni Jesus. Molo di Injil nasing didok aka Injil sinoptik nasing nai didok rap do aka perempuan nasing borhat nasida naing laho
mabuan miak na anggur na husus lau mangalapu bakke manang pamatang ni Jesus. Ala di Injil Johanneson didok holas si Maria do di bari tahun dang pola di buan goarnyaka na asing ni. Alain yang dohonot tak kadamang dohot day nang pabua parropuan parjolo sahali. Ro tu kuburani. Gabe si tidangi haheheon ni Jesus Kristus Tuhatai. Aido didokate. Parropuan ido ima si Maria Magdalena. Sahat ibana tu udiani dibereng mak nunga ukap tanomani. Holal dibereng imana ukap tanomani itu marlojo gimana humalaput. Madapoton si Johannes doho si Petrus mana ngakasih sean ni Jesus si. Di bari tahun ibana mai tu si Petrus. Jala didok pabua dang di sibe Jesus si nunga dibuat panako jala ditaruhon manang tudianin. Akada mang dohot dainang ido bari tanah sahat tu si pareon ni si Petrus rap dohot donganna si sean di Jesus si. Alan ido Petrus humalapuk marlojong nang si Petrus rap dohot donganna si sean di Jesus na ni asian nai. Marnida langsung mamereng tanoman di Jesus jala tutudo. Dina marlojong ina sida mandapoton udiani. Mandapoton kuburani nunga ukap be tanomani. Akadamang dohot dainang dibereng si Petrus dohot si sian nana asingi di panok noti dibereng di sido pangalilit ni pamatang nai di sido dohot saput ni si majujung nai peak dohot denggan dang sega di baru dohot uli di peakon di ngananna kosong saputi. Alanido kadamang dohot dinang gabe porsea mana sida naso di sibe Jesus. Mulak na sida. Totu di bagasan lungun ni roha. Dang marningo na sida pabua naong dilumbaho Jesus do naikon hehe ibana diari patuluhoni. Ima dung dipersilahkan diari Jumati. Ido na masak kadamang do dinang alanido mulak na sida sian udeani muli na sida manadikon kuburan kosongi. Ima na masak di jami tato. Alania kadamang dohok denang. Takasma. Ado barita nauli. Dia udi hamunang dihita. Mari hite-hite haheheon ni Tuhani. Idama parjolo. Maria Magdalena borhat diari parjolo dung salpu ari sabat. Ari parjolo di hari sabat berarti hari Minggu mai. Laos idon waing hasisitong ni parminggota marparsauran teki hari Minggu yate. Asa hahihiun ni Tuhan ta Yesus Kristus sian namatei ido ojahan ni parsaurata patu papar minggu ni dang hari sabat be alai hari Minggu hari hahihiun hari hamonangan, hari sukacita, hari kebangkitan Kristus. Jadi setiap minggu merayakan hari Tuhan, hari kebangkitan Kristus. Dohita saluhna. Marulo po madaging dohoton dita. Hari hamonangan do HP, hari minggu ya te. Laos idoban na sadok kita marparsauran, mamestahon, hari haheyon ni Tuhatta Yesus Kristus di hari minggu. Tagamon donuay nga kadamang dohot dainang boy songo si Petrus sita marlojong makalaputi parminggot tayo parsaurat tayo mamestahon marnida
maka tidakon pabuan au kehe Jesus si nadohot tita merayahoni sampai soina mate perlu jongoni gabe talu si Petrus dijoluani murid na asing saat na sidatu dia ni wah songoni do hita makalaputi parminggot te kadabang dohot denang adong do hubas ni rohatta adong do sihol ni roha marsiadu asa haru dapot inganan di bagas joroi. Ini dia alana barita sukacita nama di hita di hari parminggota hari parsarat tarap doho Jesus nau kehedo senamate nau manaluh kamona nau manaluh kamatian ido Jesus nata pestaho ni dang mendapat to kuburan na kosong behita dang mendapat to kuburan na adong Jesus manang bakke di bagasan na behita akadamang doho denang nama saholong kita di bagasan Kristus Yesus Tuhatai ido di papatar di jamitata di bagasan tikion molo petadok si Maria Magdalena do aka perempuan nasing menurut Injil nasing gabe si tidagi parjulu nahehe Jesus si wado aka perempuan di tonga-tonga ni huriatta bodo gabe si tidagi dia kana ulina dengga di barita na ulina dengga ni setonga-tonga ni huria bodo gabe perempuan nabu mempiralhon haheyon ni Jesus do akan asa pambayanan ni Jesus di tonga-tonga ni nguluna boha mana ketinggalan dono yang perempuan di huriat tahun manang naa aka barita na so gabi akido gabi di piral honate ya barita nulu nadingga nekya di piral honate nekya di barita hon anggo si Maria Magdalena ibana do nama maritahon perjulu tuak kasih seni atik peridok ditakko panakko jalan ditaruh menang tu dia nina ai tabereng musen non diuduk ni jami tau nak kadamang dohok denang si Maria diuriani dope ro sada halak par baju namar linang-linang nasak-sak mangat to ibana dina tu matangis ibana saya tu matangis mamereng udian na kosongi alayahama ado pangatoyon alinang ninna ibu basa tu matangis soninna royo si Maria madok molohodo na buat tu haki pabua paula ma di dia beko asa buat inna dang manada si Maria di mulanai dung petung takas di dok Maria ninna di jogo warnai ujungna gabi manada ibana gabi mangatusi ibana dung di dok Maria pitor di bereng ma pola sapenaing ditakup Jesusi pola naing dihaul Jesusi ditiup Jesusi suara ni Jesusi di nama dok guarnai gabi ditadda si Maria ibana do rabuninin rabbinin omma panadayon ni sada ina di Jesus Tuhani bohado panadayon makadamang dohok dena anggo Jesusi di boto do guarmo ditadda doho alai manadda doho di Jesusi ditadda ho do suaranai halat na manadda suarana berarti hidup bergaul dengan Tuhan ate marhite hatanai di boto do songod dia pangatoyon ni Tuhani di bagasang nguluna akadamang dohok dena takas do di guriton Injil Yohanes pabuah kuburan ni kosong ukak pituinin na ado lapatan ni dia do naik sidohonon ni tua tuhamu nang tuhita saluhna dia do naik sipapataron ni tu portibion naing takas akadamang dohok dena dang asa malua Jesus asa boy Jesus haruar sa kuburan ni ubana gabe ukak pitu daw karena Yesus adalah Tuhan tidak bisa dibatasi oleh apapun ya dak kasuk kota jala dak katiopan ni tanoman ni Jesus anggo perdalanan do parngulun ni Jesus sedang adong naboy mga batii las sorda pe do tutup pe pitunai anggo Jesus molonung nga diari patuluhon songna ni do nai di Lukas 24 ayat pitui pabuanai kokehe mana diari patuluhon ni las sorda pe pitui nabuy bana haruar seniate alai bahasa ikon di patakas panura Injil Yohaneson pabua
naung ukap tanoman nih. Naung margeser tutup nih. Dang asabui Yesus haruar. Alayah do, asabui parupuan nih. Asabui si Maria mamereng. Asabui doho si Petrus bongot. Mapanok noti. Asa kepentingan tuamu, kepentingan tu portibion do HP ubana diukap ate. Boy ngalana nung ngalomos aka parupuan ni molo dinjil nasing maduk boharan nung benotate. Ngata buan nangur rison. Bohara benotan no boy makinda batu ininna. Maka pintu itu digulingkan supaya mereka bisa masuk. Dan asabui Yesus haruar. Agus Yesus boy doi bana haruar. Ada kabatan manang dia teh. Itu wason itu hatta ya kedabang doh dena. Gabi di papatar Injil Yohanes bongot nang si Petrus. Jalan di panok noti dodo aka saputi songoni doh kain kapan pangaliliti. Namar lapatan doh kadamang doh denang pataria setua tuhamu nang tuhita salukna. Satung takas unang adong keragu-raguan. Unang songo padok ni si Maria naditakko panakko. Apalagi mulut tajaha di Injil Matius hati di bidu 20 lalu ya tajah di ayat 10 sada ngaitoro mahkamah agama nang mabain dusta tajah di ayat 10 sada di bidu 20 lalu sian Injil Matius. Karena kebangkitan Kristus Bapak Ibu saudaraku sudah dibangun, opini sudah dibuat kebohongan publik madok ate tu akas soldaru nama jage dilian hokom baba dilian upah tunasida dileo kepeng sotung di bari tahun pabuana hehe Yesus omma didok aka mahkamah agama asa kadamang dok denang tung tulom do jalatakas diguriton Injil Yohanes di pabotohon pabua pangalilit ni pamatang nai songoni doho saput ni si majujung nai baga doho denggan parpeak na pedisido dibalu dodohot kain kapan na pangaliliti kadamang dohot dena. Itu artinya molo panakko do dang mungkin tadi ngonate. Dang mungkin kinda lak bukaun na apalagi sapuk ni si majujung nai deng gaddo holanon kosong. Artinya dang haabatan ni saputi dang haabatan ni pangaliliti pamatang ni Jesusi dinahehe ibana. Jaladang ditakko panakko enggo panakko manakko mabuati hiddaton na do hippalate. Alana luar biasa Injil Yohanes mangguritoni nabi nereng nai. Patuguhon hapor syokku doi patuguhon hapor seta kadamang do dena. Alan saat sonari pe ragam pangatusun ni jol mataringo tu hayoni. Mangula do songon gabus ni mahkamah agamai dia kana deba maul majalo ainunga di awal na penunga digulir hon pabuan na ditakko di hati hamurup doko kamu ma ne takko panakko do di hati hamurup pami ninna hamu maninna hu di leo kepeng di leon mahkamah agama alanya keramang doh dinang nama saulonga kita di bagasan Kristus Yesus Tuhatai tung takas do marhite-hite jami tahun di pesta Paskah di bagasan tikon paingot tonau, paingot to kamu nang paingot to kita saluhna. Pabuat Yesus Kristus. Ibana do Tuhan si puji jala si sobaon. Ai haheheon nai mangodolhon dohot patanak koni itu hita. Karena kebangkitan Kristus meyakinkan kita untuk boleh setia mengikut Dia. Asa tahapor syai ai di papatarido sude na pinarbaga ni Jesusi sau medohok majadi ayang gosohehe Jesus Paulus mandok konate songon na ni hatahon nai magopo sabing do jaladang marniula kapa baritai do aka naniay nai pe dang marlapata be ang gosohehe hape Jesusinin na aha magunana ang gosohehe do Jesus loja sabing do hape jala magopo doi pamaritaw do aka partinonan nami marbarita na ulinin. Alayala hehe Jesus berarti adong pakirimon. Madok dahang hamatiani hape ujung ni salhutna. Yesus patumonan dia lah ya buah sulung dari kebangkitan itu.
Asa molo hehe Jesus bangkit di mana sana mate, molo tabulus pehamatian, naikon hehe do hita muse. Asa di patubu do pakirimo di hangoluan si saliling-liling, nah dak kamatian be ujung ni saluhut. Na padua ho nakadamang do dainang tikosma marhite hahiu ni Jesus si pabotoh tuamu nakadamang do dainang bahwa dia bukanlah guru palsu. Dia bukanlah nabi palsu, tapi dia Mesias, Raja dan Tuhan yang sesungguhnya, yang sejati. Asa gabi dasik ma pakka porsiot tadi sudah akan ni hatahon ni Jesusi. Aydina hehedu ibana lampatarma akan ni hatahon ni sitong jalatigor do ibana makatahoni. Karena dengan kebangkitannya akan menyanggupi dan akan memperlihatkan bagaimana semua yang dijanjikannya akan tergenapi. Yang dia janjikan itu tergenapi. Alania kedamang dohok denang nama saholonga kita. Hahihihun ni Jesusi. Pahihihun nang haporsiot tameyate. Unang masay manangisi hamatian ni hita. Jaladang dakolam manata tu dia ni behita. Dak kolam mamereng tu kuburan kosong tu kuburan ibe hita alai bereng mah songon si Maria dung dido Jesus Maria gabe ditandai bana ga baru ba ditailihon dido ibana mah Rabi Tuhan kunin akadamang dohot dinang nama saholonga kita takasma pesta Paskah parningotan di hari hayun di Tuhan Yesus Kristus sahai pasunggul hoturo hatta akadong at tanong matay pe jumulo adong doha pe hahiyo din na sida. Ahu pe molo hubulus sa matean, habu pe molo tabulus sa matean ni, dibulus sa matean ni, igok ma, dangibe, akhir doho ujung ni salunna. Maka kematian bukan lagi sebuah momok, bukan lagi sebuah misteri, karena Kristus sudah menjelaskan lewat kebangkitannya. Marhite hayon nay, nung nganal-nal jala patarbe, pabuah, adong do hanguluan, si jaloon ni halak na porsea di Kristusi adong doha nguluan di balik ni ngulu si saunarion alani terus mahita mengikut Tuhan tetaplah setia mengikut dan mempercayai Tuhan tetaplah semangat untuk menghadapi setiap penderitaan kita apapun itu karena ada kemenangan pada akhirnya di dalam Kristus dan ada kehidupan yang kekal. Ido di parbaga Jesusi, jala ido di jajihot Jesusi tuau tuhamu nang tuhita salu na alani sailam tapadinggam ma parnguluot tau. Unang ma say holan nguluta si saunarion say tapasari-sari. Unang ma say holan ngulu si saunarion say taangguhi, say tatangisi alay paradima hanguluammu. Paradima dirim majalo hanguluan si saling liling na naong pinaradi doho na pinatupan ni Jesus alania kadamang doho dena libor hati Jesus do au hamuna kita saluhna lamakati dakon kuasa kebangkitan haihun ni Jesus tu sado portibion gudang naido pejolma naso olo majalo jalan namol mangatusi taringo tu hahihiun ni Jesus sian hamatean. Alani tabaritahum tu sadok portibion. Pabuah Jesus ibana na okehei nang hitape na adopata jalota do hahihiun di ujung na. Amin.